Ito, ikakanling natin to. 16. Mga pure to. Kung 16 na to, sa kaibigan ko. Ayan. May laman to. 16 piraso. Pangatlo. Ay. Ito, mayroon. Oh. Pangatlo. Pang-apat. Mayroon. Pang-lima. Mayroon, oh. 1 week pa lang to, 1 week. Pang-anim. Oh, puro may mga laman ah. Swerte to si kapitbahay. Pang-pito. Oh. Mayroon lang. Pang-pito pa lang to. Pang-walo. Oh, pang-walo. Pang-siyam. Swerte to, pang-siyam na. Pang-sampu. Oh, pang-sampu. 11. Pang-11. 12. Oh, 12. 13. Oh, 13. 14. Ito, pang-14 to. Mga gold pa naman to. Yung inahin nito, galing sa akin. Napaitlog niya eh. 15. Pang-15 to. Oh, 15. 16. Kompleto. May dugo oh. Pang-16. Swerte. Sana mapisa lahat to. Maging sisiw. Pero maganda naman. May dugo na oh. Yan oh. Yan. Yan na sila. Natanggal ko na yung ano. Yung umiikot. Kulay puti. Ito. Kasi sisiw na yan eh. Yung doon may mga laman na. Bukas baka pisa na to lahat. Itong banda rito. Yan o. Ay EG. Oh.